Дьон доруобуйа, үөрэх Олох барыта бу эйгиэбит үстээх дии санаабыт. Миилианы Геннадий аны буланы Даже бу эһиги Владимир Владимирович бу хайда курдук доруобуйа Мен хана да Аха. Ол көрөн бу турка сирин Наһаа үчүгэй. Кэрэ сурдук үтүө барыта үчүгэй буолар. Ону туһаайан этэн баҕа маннык иэдээн буолбут. Маны үтүө ааттара Бу Россия публицистическай армия Это курдук тух бар дьон норуот күүһүн көмөҕө. Уону Ксения Михайловна Васильева Бэйэтин милициябын нэһилиэгэ. Уонна оскуола, агрооскуола. Ефрем Матрена Николаевна. Уонна Мария Еремеевна Петрова. Хадята курдук үс киһини барытын ити оскуолаҕа маны түмэннэр Кэрэ аҥаардар, улуус, ас астыыр Вот Никитин, молодец. Инник тутун сахаларга уонна даҕаны китинчи сүбэрдиисэн робия ылын олор бигэтик толкуйдааҥҥа сахалар бары доруобуйа бары бары үтэр оломо ийэбит эбэбит хос эбэбит бу үөрүү бу үчүгэй сайдыахпыт сахабыт сирин чэчирии туруо сайда туруо Ааха. Спасибо. Наһаа, наһаа үчүгэй, наһаа кэрэ. Инники туруо